Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal al. Amma ba'd. Sahabat Faz dimanapun antum berada dan para shaimin was shaimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, tidak terasa telah sama-sama kita lalui serentetan daripada ibadah bulan suci Ramadan ini yang tidak terasa kita pada kesempatan kali ini telah masuk ke hari yang ke-10 di bulan Ramadan. Alhamdulillah wa syukrulillah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan setiap ibadah-ibadah yang kita lakukan selama bulan Ramadan ini mendapatkan keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral hadirin yarhamni wa yarhamukumullah. Salawat serta salam kita curahkan kepada junjungan agung baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan kita bisa berkumpul bersama Rasulullah. Mudah-mudahan kita kelak nanti di akhirat mendapatkan syafaat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'asyiral hadirin yarhamni wa yarhamukumullah. Sudahkah kita menintrospeksi diri kita masing-masing? Introspeksi diri kita masing-masing. Sudahkah kita meniatkan setiap harinya untuk mengisi ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan suci Ramadan? Sudahkah kita berniat untuk meninggalkan seluruh daripada perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Sudahkah kita berniat untuk menyempurnakan segala ibadah, aktivitas ibadah yang kita lakukan selama bulan suci Ramadan ini? Berbicara tentang bulan Ramadan, ya, yang sama-sama kita ketahui bahwasanya Ramadan itu bulan puasa. Ramadan itu bulan diwajibkan umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk berpuasa. Puasa dalam arti kata al-imsak, menahan dari apa? Anil mufattirat, daripada hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Min tulu'il fajri ila ghurubis syams, daripada terbitnya fajar hingga terbenamnya matahari. Para ulama, para habaib, para astatidzah telah banyak mengupas daripada ilmu-ilmu yang berkaitan dengan puasa, ilmu fikihnya yang berkaitan dengan puasa, masalah niatnya, kapan kita harus berniat, ya, kapan kita harus mewajibkan diri untuk berniat, membahas daripada hal-hal yang haram, hal-hal yang membatalkan daripada puasa kita. Banyak sekali para ulama membahas daripada hal tersebut. Namun harus juga diperhatikan bahwasanya teringat daripada sabda baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya yang mulia. Apa kata Rasul? Ada 5 perkara. Ada 5 perkara yang dapat menghilangkan daripada pahala puasa kita. Ada 5 perkara yang dapat menghilangkan pahala puasa kita. Ya. Puasanya sah, akan tetapi kita tidak mendapatkan pahala. Alangkah ruginya ma'asyiral hadirin sekalian, kita puasa capek-capek tapi tidak mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyampaikan, apa katanya? Apa kata beliau? Kam min sha'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Berapa banyak orang yang puasa tetapi puasanya hanya mendapatkan rasa dahaga dan rasa lapar saja. Kembali ke 5 perkara tadi, ma'asyiral hadirin sekalian. Ada 5 perkara kata Rasul. Yang pertama apa? Yang pertama al-kadzib. Yang pertama adalah al-kadzib. Al-kadzib adalah bohong.
Jikalau di bulan lain kebohongan adalah suatu tanda orang yang munafik, bagaimana di bulan Ramadan? Tentunya dosa yang diperbuat oleh seorang insan apabila dia berbohong tentunya lebih besar. Sampai-sampai kata Rasul dapat menghilangkan pahala daripada puasa yang kita lalui, puasa yang kita jalani selama sehari penuh. Apabila seorang insan melakukan sebuah kebohongan. Bohong merupakan suatu tanda bahwasanya orang itu munafik. Dalam hadis Rasulullah SAW telah bersabda, "Salasun man kunna fi fahuwa munafik," kata Rasul. 3 perkara apabila perkara ini ada di dalam hati seseorang, maka orang ini adalah orang munafik, kata Rasulullah. Wa in shama wa shalla wa hajja wa atamar. Meskipun dia puasa, meskipun dia salat, meskipun dia menunaikan ibadah haji, meskipun dia melakukan ibadah umrah, wagala ini muslim, meskipun juga dia mengatakan bahwasanya aku ini adalah orang muslim, dia dikatakan orang yang munafik. Apa itu? Man haddatsa kadzaba. Dia apabila dia berkata, dia berbohong. Itu yang pertama. Yang kedua, wa idza wa'ada akhlafa. Apabila dia berjanji, dia ingkar. Wa idza tumina khana. Apabila dia diberikan amanat, dia tidak dapat menerima daripada amanat tersebut, dia berkhianat. Begitu besar daripada sebuah kebohongan ini apabila dilakukan seorang insan di bulan Ramadan, menghilangkan pahalanya. Tidak ada pahala sama sekali diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu jangan kitalah mudahnya berbohong di bulan suci Ramadan. Dengan alasan apapun jangan mudah berbohong, ma'asyiral hadirin. Kemudian yang kedua apa? Yang kedua adalah an-namimah, kata Rasul. Yang kedua adalah ghibah. Yang kedua adalah ghibah. Ghibah ini yang sama-sama kita ketahui bahwasanya membicarakan seseorang kepada orang lain dengan tujuan orang lain tersebut mengetahui keburukan orang yang dibicarakan. Ya. Terlebih-lebih orang tersebut tidak suka keburukannya itu diketahui oleh orang lain. Ghibah itu benarnya menjadi ghibah, salahnya menjadi fitnah. Jadi jangan lakukan ghibah di bulan suci Ramadan. Di bulan lain bukan berarti di bulan lain tidak mendapatkan dosa. Mendapatkan dosa. Jika melakukan di bulan Ramadan, dahsyat kita mendapatkan dosa yang lebih besar. Menghilangkan dosa, menghilangkan pahala pahala seseorang apabila melakukannya di bulan Ramadan. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga apa kata Rasul? Yang ketiga adalah an-namimah. An-namimah adalah adu domba. Adu domba ini merupakan sifat yang amat sangat tercela apabila dilakukan di bulan suci Ramadan. Ada seseorang, dia berkata kepada temannya, si A, kita umpamakan si A, mengatakan si B, wahai si A, si B ini begini dan begini dan begini dia. Tapi ketika dia berbicara kepada si B, dia mengatakan si A, si A ini begini dan begini dan begini. Lain. Sehingga si A dan si B dia berkonflik. Dia saling berkelahi. Dia saling memutuskan daripada silaturahmi. Gara-gara apa? Gara-gara ada orang yang mengadu dombanya. Nah, apabila ada orang seperti ini maka pahalanya akan hilang sirna. Dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keempat, ma'asyiral hadirin, yang keempat adalah sebuah sifat yang namanya al-yaminul kadzibah, adalah sumpah palsu. Ya, kita ketahui bahwasanya di bulan Ramadan ini banyak sekali pedagang-pedagang yang berjualan daripada dagangannya macam-macam. Apabila kita keluar macam-macam yang didagangkannya. Ya, maka untuk para pedagang khususnya jangan sampai membawa-bawa nama Allah Subhanahu wa taala untuk supaya dagangnya laku. Sumpah demi Allah, ini barangnya bagus loh, ini barang terbaik. Padahal tidak. Sumpah demi Allah, ini modalnya sekian. Padahal jauh dari bawah itu modalnya. Dia berbohong supaya apa? Supaya pembeli tertarik. Dia bersumpah palsu supaya pembelinya tertarik. Nah, ini apabila ada insan yang seperti itu, maka ma'asyiral hadirin, pahalanya akan sirna. Dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia akan mendapatkan tidaklah mendapatkan daripada lapar dan haus mata. Itu yang keempat. Kemudian yang terakhir adalah an-nazaru bisyahwah.
pandangan, memandang daripada lawan jenis kita dengan syahwat. Ini para pemuda dan pemudi ya, khususnya apabila ingin keluar, janganlah kita memandang daripada orang-orang lawan jenis kita dengan syahwat. Terutama pada istilah ngabuburit sekarang. Ya, dia niatnya untuk membeli daripada makanan untuk keluarganya misalnya. Tetapi ketika di jalan dia berpapasan dengan lawan jenisnya, dia memandang daripada lawan jenisnya, dia dengan pandangan nafsu. Nah, orang yang seperti ini maka pahalanya akan sirna. Dia hanya mendapatkan lapar dan haus semata. Percuma dia puasa. Dia tidak mendapatkan pahala apa-apa dari Allah Subhanahu wa taala. Itulah kelima sifat yang disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Perkara tersebut jangan sampai kita lakukan, harus kita hindarkan. Semoga Allah Subhanahu wa taala semua melindungi kita semuanya daripada sifat-sifat yang disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, supaya kita mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan ganjaran pahala dari Allah Subhanahu wa taala, dan supaya di bulan Ramadan ini sebulan penuh kita menjalaninya, semuanya dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai hamba yang bertakwa, hamba yang melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hakadza binni, itulah yang mungkin dapat disampaikan pada kesempatan kali ini. Apabila ada yang kata-kata yang kurang berkenan, mohon maafkanlah. Kepada Allah Subhanahu wa taala kami mohon ampun. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.